Грах ёросысь эмъюртын 40 пала адямиослэсь черод, ваньзы Ижкарысь кардиологъёс доры. Больницаын та сюбег ӧръя ӧнерчизы ӧвӧл, соин улӥсьёс понна та бадӟым луонлык юанъёслы валэктон но басьтыны, эмэскеронъёсты но ортчыны. Левый желудочек. Грах эмъяськонние быдэ вуэмъёсын но пиналъёсын ужась эмчиос вуизы. Врачъёс азьын пуктэм ужпум — висёнэз адямиезлэсь азьло шараян, кулэяськисьёсты диагностика элькун центре ватсаса эскеронъёсы яке эмъяськон вылысь келян. Наша цель, в первую очередь, конечно, набрать пациентов на высокотехнологические медицинские методы лечения и диагностики. Это в первую очередь на коронароангиографию, вот, на аортокоронарное шунтирование, на чрескожное внутрикоронарное вмешательство сердца. «Кардиодесант» акция шаерамы ужа 2015-тӥ арысен. Эмчиос сюлэм но сэр висёнъёсъя трос учыръёсты шараям ёросъёсы потало. Трос пациентъёс, кудъёсыз уг быгато ветлыны Ижкаре, соин ик таӵе консультация сётэ милемлы каньылгес ужаны, малы ке шуоно ковид бере тросэз пациентъёс жалуются на боли в сердце, так шуом, да, и соин ик консультация кардиолога туж кулэ. Мужчины больше и чаще болеют инфарктами миокарда, к сожалению, и сердечно-сосудистыми тромбозами. Ижысь эмчиос озьы ик сюлэм висёнъёсты алонъя но тазалыкез утёнъя лекция но лыдӟизы. Татын гуртоос кардиологъёслы шугъяськытӥсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Нош сьӧразы тазалыкез утёнъя бичетъёс нуизы. Отын вирзэбетэн курадӟись муртъёслы дэмланъёс, сюлэм висён дыръя мар карыны валэктонъёс гожъямын. Всё равно ваньмыз ведь больницае уг мыно, тазьы кылзӥськиськод, и вроде настроение, вроде малпаськод: ой, кызьы соос верало, лечиться карыны, да, что больницае ветлыны кулэ, кардиологе, сюлэм со туж, и давление адями, каждое давлениен адями курадӟе больше. «Кардиодесант» ар ӵоже 11 ёросъёсы вуылыны чакла. Вуоно толэзе та эмчиос Глазов ёросэ потозы, нош Грах эмъюртын матысь нуналъёсы онкодесантэз витё. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».